বলাৎকারী প্রণজয় ত্রিপুরাকে ফাঁসি দিতে হবে। এই রেপিস্ট প্রণজয় ত্রিপুরাকে ফাঁসি দিতে হবে। এই রেপিস্ট প্রণজয় ত্রিপুরাকে ফাঁসি দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম, এই নইলে আন্দোলন। এই রেপিস্ট প্রণজয় ত্রিপুরাকে ফাঁসি দিতে হবে। এই বলাৎকারী প্রণজয় ত্রিপুরাকে ফাঁসি দিতে হবে। এই Pranjoy Tripura no phasi ma rwnai. Ei Dasarani Tripura no romphre butharnai, Pranjoy Tripura no phasi cholinai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Joya, Bharatvarsho BJP ni obostha belai kheno kahil, belai kheno obostha hamya BJP ni obostha. Karon borok BJP ni upore astha kwrwi kha, BJP ni upore borokni biswas kwrwi kha, sei atmobiswas, manusher atmobiswas BJP r upor manusher kache ar atmobiswas nei, sei karone BJP r kache ajke manush nei, sei karone ajke tara last-e giye bhugche. Ei holo BJP ni obostha. O obostha tabuk phano borok tabuk sai tongo, humki rwi tongo Tipra Motha. Tipra Motha se sobse boro santrasbadi party hinwi tabuk sai tongo borok. Tipra Motha 2021 o sorkar phaimani pore ekta BJP, ekta CPM, ekta Congress, ekta Trinamool jodi koi bujama phunuk tongkha khe chwngno proman khaidi, promanito chwngno khairwdi. Tamni hwnmale Tipra Motha always chwng naio peace and harmony, o hani bwsarok ki Muslim, ki Bangali, ki Tiprasa, আমরা সবাই একসঙ্গে থাকবো, আমরা সবাই একসঙ্গে মিলেমিশে থাকবো। O jaga o kebono chwng kebono odhikar no chwng sekya. আমাদের অধিকার কি আছে, কনস্টিটিউশনের অধিকার, সেই অধিকারটা আমাদেরকে দাও। Chini constitutional chini right, chini as a Tiprasa, chini manthai, chini tongthai, chini ha tini kwmai thangkha. A constitutional right no sanani bagwi se chwng tini Tipra Motha fight khai tongo. Tabukbo borok masa musu bujiya Tiprasa rok. Sai mankha, o Tiprasa Jonojati Morcha khainai rok, tai 2 mas ni borok borok biyang thangnai. Biyang thangnai borokni obostha tamo wngnai. Abono phano borok uansuknani rwngya kho tabuk phano. Tabuk phano bubagrani birudde kok sai tongkho. Aswk idiot tabuk tongkho borok. Ei holo BJP ni obostha. Chwng tei kaisa hujiar. Tini potrika nukha je bwskangni 5 tarikho chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya ni nogo gherao rwnai pho. Abo tamo rajniti. Sabo abo bu Jonojati Morcha ni bu neta. Bwswk dom dom phaidi. 5 tarikho chwngno phunugwi rwmano. Nwng bahai khe bubagrani a nokni bagwi gherao rwnai. BJP ni bu Jonojati Morcha ni sahos tong chwngno phunugwi rwnai. We are ready. Chwng ready da sadi. Chwng ready da. 5 tarikho tini humki rwo potrika ni bisingtwi. A humki rwnai Jonojati Morcha ni jara khai tongnai. Patal Kanya ni obostha hamya, tini BJP ni obostha hamya, BJP already last stage soikha tabuk. Borok last stage thangde thangde khwna sonika ICU habwi sinai borok. ICU habwi kha mane a rogi thana thang na thwina thwi, aboni kunu sure kwrwi. Ei holo BJP ni obostha. BJP ni tabuk last stage tongo borok. 2023, aro 2 maser pore BJP sorkar ar asbe na, Tipra aitase, saimankha borok. Sei BJP tabuk ICU tongo, tabuk borok last stage tongo, tabuk borokni tabuk samung, kuno development ni samung kwrwi, kuno orthonaitik, samajik, chakri, bata kuno samung kwrwi, borok nogo nogo thangwi tabuk vote bikha sano, nwng samung se khaimai kwrwi nwng sa vote bikha rwnai? Sei 2018 o sorkar phaiyani swkang gore gore rojgar, 50,000 chakri, miss call dile chakri, 2000 batta, সপ্তম pay commission দেওয়া হবে। Ektabo to kora hoyni, khali lollipop simi se rwsio. Khali lollipop simi rwsio. Ei BJP ar na, kintu BJP ni jara Jonojati Morcha je khai tongnai rokno husiar rwnani muchungo. 5 tarikho jodi norok potrika o sino je ekta humki rwmani bubagrani nok nok gherao rwnai hinwi sahos tongkhe phaidi, chwngbo Tipra Motha chwngbo phunugwi rwno, TWF chwngbo phunugwi rwnai. Khainani wngthung, je borok rapist, bono taratari romwino phasi order rwnani wngthung, bono tini chwng tini bikhub rally. Chwng saimano sara Tripura rajyo o Bharatborsho ni bisingo sobse kolonkito tai rapist state ni bisingo hwnkhe chini o Tripura. Tripura o prai around prai 40% ni above tabuk rape choli tongo. Sudu o bwskango khajakmani simi ya. Sara Tripura rajyo o bibhinno pranto, bibhinno dike, bibhinno district o, bibhinno block o tini mohai rapist rok tini guri tongo. Arrest khaijakya borok. Tamni bagwi tini borok upojukto sasti manya. Kebo chini jara bwrwi bwsa tongnai rok, Borok tini nokni sajwk ongkhorna kwrwiya. Tamni bagwi jara BJP sajwk to chaloknai, se neta mondolni bwsarok porjonto se tini ekjon MLA ni bwsarok porjonto se tini rape khai tongsio. O hao tamo ain shringkhola tongse? O rajyoni ain shringkhola bolte kichu nei। আজকে আমাদের এই রাজ্যে থাকার মানে আমাদের আজকে এই রাজ্যে থাকে আমরা মহিলারা রাত্রিবেলা এবং সন্ধ্যাবেলা ঘর থেকে বের হতে আজকে তারা ভয় পেয়ে। কেন? Tamni bagwi tini bwrwi rok kirijak. Tini kwbangma bwrwi rok sara India o tini bwrwi rok America thangwi porio. Ani oroni Tiprasa bwsarok bo Agartala phano thangwi porinani nangnai bwle. Education khainani, sikha manani sini dorkar, sei sikha sthano thangthani bono tini rape khaijakha. Sei tini tuition o thangthani khoroksa bwrwi 12 bochor, 13 bochor ha bwrwi bono phiyok liya. Chwng tini chup khe achugwi tongo. Sei prosason, BJP ni prosason tini chup khe achugwi tongo. Kono samung khaiya. Karon Tipra Motha by the people, Tiprasani bagwi chwng kok sai tongo, chwng tini je khe kono borok jodi rape khaijakha, keu Bangali, keu Muslim, keu Tiprasani upore jodi rape khaijakha khe, he is a rapist first. Bono chwng rapist hwnai. Bo jodi rapist no, a borokno romwi nang jelo ma danai. Chwng tini rogo nugwi tongo. Tabukbo kwbangma Tiprasa. Sanani muchungo, chwng kirina kwrwi, chwng kiriya. Onnaini birudhe chwng khorang tisanai, ei chayani birudhe chwng khorang tisanai, ebong chaya khlainairokno saja rwnani bagwi chwng sob somoino tiyar tongo ebong tiyar tongnai. Haini bagwi chwng tini o pandani bisingtwi, o naislemung jolimung phunukmani o pandani bisingtwi chwng joto.